Govindas na Athubada Shengdorak MMWO Haukiba February 8 ge ayuki pung 12 minute taruk chatpa matamda political party amage mirep oidiba Govindas konthokjamna mahaki Twitter account da uniform is a symbol of equality, uniform is a symbol of discipline. Educational institution can't be forced to accept the attire of madrasa. Yes to uniform, no to hijab haina tweet tawrakiba warol ama social media da viral oiragliba si yamna laibak thiba dharma amabu atamnana attempt tawraga namthanaba hotnaba tongan ba community kayana punna khundaminariba lamdam asigi apunba saktambu masetana thugainaba hotnaba manba thawong amani amade iramdam asigi apunba khunai amage sangsilliba khongthangsingbu masagi political gi oiba khudong saba khara launabagidamak apikpa wakhalna mang tharga chatharagliba thawong asibu Manipur Muslim Welfare Organization amade Manipur da khundariba maitai pangal singna kanna condemn tawi amade Manipur da khundariba community khudingmak nasu condemn tawpham thoi haina Korimayum Boboy working president MMWO na sahi tawduna thadorokba cherol amana haire hairibo wafam ase Govindas na lali haina sengdorakadavani haina su lup asigi cherol aduda palle mahakna tamnana lining amada attire of madrasa hairiba se karino haiba Athubada sengdokadavani amade lali haijagadavani haire Islam lining chatpa nupi amana mahaki haksangi kayat singbu parda system da thamba haibase tawdaba yadraba alagi yathangne Govindas na party ge high kamana chanbina bagidamak Islam lining chatpa Chhatra sing na hijab sisinabagi mayok ta mahaki tweet account da phongdokiba wafam se Indian Constitution ki article 25, 28 amadi 29 da piriba freedom of religion bu phong na singnabani haina lup asina lawi haire COVID pandemic ki acute phase sahi asida loiraba yai WHO karigumba malem pumbagi oina vaccine chada humbudra rom kapthokpa ngamlabade COVID-19 pandemic ki acute phase asi sahi asigi mayai chalakpada loinaba yai adubo coronavirus de laikhigani haina World Health Organization WHO ge Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na phongdokhre WHO ge head asina phongdokibada pandemic asigi acute phase asi sahi asida soidana loigani haibase aikhoi gi thajabane adubu mase mai pakhan ge hairabadi COVID vaccination asi sahi asigi mayai chalakpa June July gumbada chada humbudra kapthokpa changi haikhe karigumba madu tawba ngamlabade acute phase asi soidana loigani haibase aikhoi gi thajabane masi aikhoi gi khutta laire hairaduna masi chance ama oina natte masidi aikhoi gi choice aduni haikhe Ukraine da MBBS pass tawraba mitai macha amage career high court Supreme Court na kanbikhre Supreme Court na National Medical Commission da sayol Nepal gi manungda eligibility certificate pinanaba direction pikre laibak asigi mapanda laiba medical institution singi manungda ama oidiba Ukraine gi medical college amada MBBS course mai pakna tamba loisilaba matungda laibak asigi National Medical Commission NMC gi eligibility certificate pibi naba haijarubada reject tawrakpadagi sahi khara changna tamjaruba medical career manglagadra haibagi chingnaba lairuraba mitai macha amagi career High Court of Manipur na kanbibada natana Supreme Court of India na su kanbiraktuna mangonda sayol Nepal gi manungda eligibility certificate pinanaba order tawkhre Ukraine gi medical college amada MBBS tamluba mahiroi adugi maming loitongbam binin kawe maha kumja 2012 ta matriculation examination pass tawkhibani aduga kumja 2014 dana higher secondary examination pass tawkhibane mahakna 10+2 gi examination mai paklaba matungda undergraduate medical course ki damag Ukraine da laiba medical college amada tamnanaba apply tawkhibane mahaki application adu ayaba pirakpadagi mahakna laibak adugi medical college aduda undergraduate medical course tamlakhibane aduga medical college aduda tamlakpa matung September 13 2019 da mangonda eligibility certificate pibi naba National Medical Commission da iba cherolama pisinduna haijakhibane mahakna certificate asi pibi naba haijakhibada mahakna undergraduate medical course tamnabagi admission tawkhiba chahi adugi December 18 faubada mahak masagi chahi 13 ka tha ahum numit 30 ni sure haiba wafam su phongdokhi haire
अदुगा मंगोंदा एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पिरकनबगी मेंशन के फॉर्म दा महाकी पोकपगी चाही डेट ऑफ बर्थ असी नवंबर 1998 हाइना पानखी हाइदे महाकना नेशनल मेडिकल कमीशन दगी एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पिननबगीदमक हाइजखिबा चेरोल अदुगी मतुंगदा मंगोंदा हाइरिबा सर्टिफिकेट असी पिबिरकपगी महुत्ता अक्टोबर 13 2019 दा काउंसिल असिगी माइकैदगी मंगोंदा सो क्लोज नोटिस अमा ओइना पिरकखि NMC गी नोटिस अदुदा महाकना MBBS कोर्स तमनबगीदमक एडमिशन तौद्रिंगैगी ममांगदा मसागी चाही 13 मपुंग फाना सुफम थोकपदु सुदना मेडिकल कोर्स तमलुबना महाकी एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पिननबगीदमक एप्लाई तौरखिबा चेरोल असी रिजेक्ट तौरोइदबगी मरम लैब्रा हाइबदु खंगलखि हाइरे महाकी माइकैदगी नेशनल मेडिकल कमीशन पिरखिबा सो क्लोज नोटिस अदुगी पाउखुम मतिक चाना पिखि लोइनना महिरोय असिगी अपोकपा लोइतोंगबम बिमोल चंद्र अमसुंग अतोपा मियोय अमना हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर दा रिट पिटिशन अमा फाइल तौदुना महाकी मचानुपादा नेशनल मेडिकल काउंसिल ना एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पीबी हन्ननबा डायरेक्शन पीबी यु हाइजखि हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर नसु रिट पिटिशन अदु लौखतुना खनरबा मतुंगदा NMC दा था अमगी मनुंगदा महाकी मचानुपादा एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पीबी नबा डायरेक्शन पीखि हाइदे अदुबु नेशनल मेडिकल काउंसिल की माइकैदगी हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर की डायरेक्शन अदुगी मतुंगिन्ना महिरोय N बेनिन एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पिरकपगी महुत्ता मसिगिदमक पिसनकिबा चेरोल अदु महाकना कुमजा 2014 दा मेडिकल कोर्स तमनबगीदमक एडमिशन तौखिबा मतमदा महाक मसागी चाही 13 सुद्री हाइदुना रिजेक्ट तौरखि हाइरे NMC ना रिजेक्ट तौरकपगी मरम पालदुना ग्रेजुएट मेडिकल एजुकेशन रेगुलेशन 1997 की क्लोज 4 सब क्लोज 1 की मतुंगिना कैंडिडेट अमना MBBS तमनबा मिंग चनबा नत्रगा मसिगा मानबा मेडिकल कोर्स तमगे हाइरबदे महाकना एडमिशन तौबा चाही अदुगे डिसेंबर 18 की ममांगदा महाक मसागी चाही 13 मपुंग फागदबनी हाइबा याउरे मरम अदुना महाकती MBBS तमनबगे एडमिशन तौखिबा मतमदा मसागी चाही 13 सुदे हाइदुना मंगोंदा एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पिननबा थारखिबा चेरोल अदु रिजेक्ट तौरे हाइदुना खंगलकपनी हाइरे नेशनल मेडिकल कमीशन की माइकैदगी एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पीबीयू हाइजबदा रिजेक्ट तौरखिबदगी महिरोय असिगी अपोकपा मपाना अतोपा रिट पिटिशन अमा रिजेक्ट तौरखिबा चेरोल अदुगी मायोक्ता हाई कोर्ट फाइल तौखि अदुगा NMC दा एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पिहनबिनबा अमुका हन डायरेक्शन पीबीनबा हाइजखि हाइरे हाई कोर्ट नसु महाकी अनिसुबा पिटिशन अदु मंगोंदा NMC ना एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पीद्रबदे महाकना मायोक्नरकदबा खुदोंग सादबसिंग अदुगिदमक यंगलगा लौखतुना खनखे लोइनना महिरोय अदुगी तुंगे प्रोस्पेक्ट एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पीद्रगदे सोहलकदबसिंगदु यंगलगा पीनबा खंगनखे अदुम ओइनमक NMC की माइकैदगी पिरकदबा एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट अदु पिरक्तबदगे मथक्ता हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर ना पीखिबा डायरेक्शन अदुगी मायोक्ता सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया दा नेशनल मेडिकल काउंसिल की माइकैदगी स्पेशल लिप पिटिशन सिविल नंबर 20486 20487 of 2021 फाइल तौखिबने अदुगा मैटर असी था असिगी निपानदा जस्टिस L नागेश्वर राव अमसुंग जस्टिस BR गवाईगी बेंचना लौखतखिबने ओलंपिक गेम्स मनुंगदा रशियाना यूक्रेनदा लंदारकपा याई US यूक्रेन गा लोनबा परिंगदा लानमी लाख अमरोम चाइथोक्तुना लैरिबा रशियाना बीजिंग दा चथरिबा विंटर ओलंपिक मनुंगदा यूक्रेन दा लंदाखिबा याई मरम अदुना नोंगपोक यूरोपियन लैबाक असिदा लैरिबा अमेरिकन सिंगना खुदकता थादोक्तुना थोगलकदबनी हाइना ngarang US State Department की सेक्रेटरी एंटोनी ब्लिंकेन ना खंगनख्रे रशिया ना इरांग हेना सागटपगे यामना नुंगाइतबा मतौ कया उबा फंगले यूक्रेन गा लोनबा परिंगदा अनौबा फोर्सेस कयासु लाकले करंबा मतमदा लंदाबा हौरबा याई हाइबगे मतम अमदा अइखोइना लैरे मसिगी ओलंपिक्स मनुंगदसु ओइबा याई हाइना ब्लिंकेन ना हाइखे ओलंपिक गेम्स असी लाकलिबा तांग कुंदा लोइगदबने रशियाना मखोई यूक्रेन दा अटैक तौनबा थौरांग तौदे हाइना हंजिन हंजिन हाइदे अदुबु मखोइना मिलिटरी चाइथोक्तुना तौरिबा मवोंग असिदे लांदानबा थौरांग नतना अतै करियमता ओइनिंगाई लैत्रे मखोइगी लानमी थोमजिलकपगे चांग अमसुंग यूक्रेन दा माइकै कयादगी अटैक तौनबा मवोंगदा बेलारसतसु लानमी थोमजिलिबसी येंगलुबा मतमदा रशियागे खोंगफम हंदोकपा याबगे मतम लांथोखरे हाइना थाजरे अरोइबदा ताबिरिबा पुंगदमकपु थागतचरे।